The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Addaking ka takastoy marikriknak sipud nagkita ta sa pulen na kadagitoy matak. Sipud nagkita ta tarimusin ni ayat no di ka makita sikati awaga. Nainlabak unay isem mo napnuan samin tukayin nato'y pusok mapukaw tila dingit. Nainlaba unay tapa nagbalbalikas Anyat addaking ka minagnetong daytoy rikna. Awan oras adi sikat malagip